Job bung 1 cang 21b nak ah, Bawipa in i pek ih a tuah a lak sal, a hmin thangṭhat si ko seh, tiah a ti. Job ih tonmi harsatnak le kan tonmi harsatnak tiin thazaang kan la ding. Job hi kan zoh si le Pathian biatu a si, zumtu a si ih Pathian rinsan zettu mi ṭha zet a si. Amah khal milian zet, nisuahnak lam ih milian zet a si ih thil ṭha lo zianghman tuah duh lotu mi fel tak a si ih fapa pasarih le fanu pathum a nei. Tuu 7000, kalauk 3000, caw 1000 le laak 500 a nei ih hnen-um tampi a nei. Nikhat thil thu ah cu hmuahhmuah a fale 10 khal Satan a laksak thluh. A rannung hmuahhmuah a hnen-um khal zual ko lo cu Satan a laksak thluh, a thahsak thluh. Cu lawng hman si loin a taksa hma khahter thluh. Hitawk bung 2 hnu kan sim lo ding, bung 1 sung ta lawng. Curuangah Job in ziang a ti? Tui ka siar vekin, Bawipa in i pek ih a tuah a lak sal, a hmin thangṭhat si ko seh, a ti. Khatluk rori harsatnak rapthlak a tong ko nain a hmin thangṭhat si ko seh ti Pathian in a thangṭhat thei. Zumtu na tonmi vun ruat awla ka tonmi hi Job ih tuarnak ruah cun au ngam ding kan si lo, rel ngam ding kan si hrimhrim lo. Kanmah duhdan in thil thleng lo hman sehla, boruak sia thawmvang thei hman sehla, beidong ding hi kan si hrimhrim lo. Zumnak ah pacang aw, Job khal kanmah vek minung a si, Pathian biatu a si ve. Nang khal Pathian biatu na si ve. Curuangah zumnak ah pacang, rinum, fel takin um awla. Cu lo ih zumtu ka si ti aw si, thil pakhat mai duhdan lo ih a thlen tikah, tluan lo tikah, thinhar mei, beidong lawk mei, phunciar lawk mei zumtu kan si ahcun zumnak ah pacang ṭha kan si hrih lo ti hi Job ih nunnak hmang ihsin ruat sal dingah ka lo sawm. Kan neihmi zate tla in laksak sehla, kan unau maw, kan nu maw, kan pa maw, kan fale maw in laksak thluh sehla, feh thluh hai sehla, cu kan thinhar, kan beidong le a awm ang. Tutu cu vek si lo, thawmvang a si men ih kan nun a buai ciamco a si ahcun zumnak lamah na check awk, ka check awk zet a ṭul ding. Job ih nunnak hi a tuarnak a tonmi le na tonmi hi zoh awla, Job hi na beidong hrimhrim lo, a thinhar hrimhrim lo. Pathian thangṭhat si ko seh, tiin kan hmu thei. Cuvekin kan tonmi hmuhmi parah lungkim thei nun, Pathian thangṭhat si ko seh, Pathian kan lamah a ṭang. Siangpahrang David in Saam 56 siarnak 9b nak ah, hi thil pakhat ka thei, Pathian cu keimah lamah a ṭang, a ti. Cu na lamah, ka lamah Pathian hi a ṭang. Zumtu ih hnenah Pathian a um ringring, curuangah kan duhdan loin boruak siat khal sehla, beidong thinhar ding kan si lo. Ziangkim ti thei Pathian in in umpi, lam in hruai rero. Curuangah mangbang ding le beidong ding, kiangkap boruak sia phunphun ruah hin um ding zumtu na si lo. Job ih tonmi harsatnak le kan tonmi harsatnak hi khaikhin in Job ih nunnak hmangin thazaang la ringring uh si. Thangṭha kan hlawm awkmi Pathian kan zatein a thar in thlawsuah hram seh. Amen.